Yuav tseg qhov ntawd. Lub tsho yom. Xa kiag mus rau. Tsho li ha. Tsho. Qhov no tsho, ob yam no ob yam ris, yam no yog tsho, ob yam no ua sev. Tsho thiab tes. Hais zaum no kuv thaij. Neb xav khaub ncaws los? Leej twg nyiam yuav ces ua xav laib ces hu rau kuv tau na, mam li muab kuv tus xov tooj rau. Tsis yog niam laus, thaum twg neb xav tau es muab sim, yog tias leej twg nyiam no ces ib yam tias thaum twg neb xav laib ces koj hlab peb hnav sim na yom, ces mam li muab tso saud na. Mam li muab tso saud ces zaum no ces neb tseem xav na ces muab tso ces lawv kuj tsis pom neb cov khaub ncaws thiab na. Ces thaum twg neb xav laib es muab hnav rau ces mam li muab tso saud, leej twg nyiam ces mam hu. Ob hnub no mas koj ua them, ob hnub no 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 mas tag plev. Tsis tiag os, nej ua cas ob qho ntawd los seem ib yam nkaus ne yom. Kuv twb hais koj tias zoo nkaus loj ib yam sub. Koj thiaj tsis txhawj qhov tias tsam tsis txaus. Mus yuav los hais tau ua li ko hais niam, tsis ua ko tsam tsis txaus, tsis txaus ua ce. Ib yam yog yuav li no mas yog cov loj mas tab tom haus, cov siab siab yam nyab toom mas tab tom haus. Yog ob ce yom. Yog ob ce mas tab tom haus txaus nkaus. Nkauj Sua, tab sis neb xaws zaum no ces neb xaws cov me xwb los? Wb xaws tso, wb ntshaw ntshaw ces wb yuav los xaws ob peb ce rau wb ua mauv thiab muaj ob peb tug viv ncaus lawv nug nug ko zoo nkaus li lawv kuj tsis loj thiab ces luaj neb xwb yom. Lawv kuj tsis loj thiab ces wb xaws no rau lawv thiab rau wb thiab. Wb xaws leej twg nyiam no ces wb mam ho xaws ntxiv na. Yog leej twg wb xaws, yog leej twg nyiam no ces nug hais ces wb mam li xaws tias tus neeg loj li cas li cas no yom. Wb mam li xaws neeg xaws rau. Leej twg nyiam ces nug tau na. Tsis loj thiab. Li. Tej hnub yuav xaws tau mas nws yuav zoo nkauj kawg li na yom, tej hnub xaws tau mam li thaij nej saib, ib yam tias mam hnav mam li thaij nej saib yom, ces nej leej twg nyiam ces mam li hu, mam li muab xov tooj tso saum no nej mam li hu na yom. Ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Ob hnub no mas no no kawg li kaub huam tag li na yom. Tau npaj. Ua zoo tsis nyab laj. Alo. Dab tsi? Ha? Nyob tsev xwb os. Nyob Diam Npiaj, nej nyob twg os? Lug Yaj los? Nyob ces Laj Tsau los? Tab nej nyob ces Laj Tsau nyob pem Txheej Huj. Kuv nyob Diam Npiaj na no ne. Tau mas. Ib pob ib puas. Ua tuaj tiag. Txoj kev deb li deb xwb os koj niam. Cov pheej Hmoob tuaj thaum twg kuj thauj ib hnab nab mus lus tuaj na. Zaum ib tug saib hnab. Tias ces koj yuav ib zaug ces koj kuj yuav txij peb pob tej koj mus thwm tag saib nws puas haum, yog haum tsis haum ces koj haus tag peb pob ko ces koj paub os, koj mam yuav ntxiv os. Ib yam li tsis hnov koj mob mob ntawm koj lub qab qab thiab tsis hnov, koj tsis hnov koj qhov mob mob tes tes koj ces koj mam li rov qab yuav coj mus haus. Hai người xí. hais niam tag kis xwb. Niam Pov Kab no mob los. Ces kuv xav video zoo niam hu. Kuv chia sẻ kuv cov video nag hmo no rau lawv. Koj tseem mob yau thiab tseem mob li koj xwb, koj mob loj tuaj mas mob heev os. Koj tseem mob me xwb os, yus coj mus thwm seb puas pab tau no. Kuv mas piav mas haj piav ntau tuaj qhov koj sawv, kuv haj yog tus mob loj kuv twb sawv hauv lub qhov tuag koj los. Tab yog piav tej no mas koj thiab kuv mas piav xwb, lwm tus mas lawv xav yuam kev loj ne. Tam sim tus kuj tsis tau pais na los. Yog es cov mob ko yog koj tseem mob yau ces mob li ko kuj tsis tau mob loj thiab os, yog mob loj loj mas mob heev li os. Yog koj txob txob thiab koj pheej muaj khaub ncaws dawb mas koj yuav ntxuav thiab koj yuav haus thiab. Ntxuav thiab haus ua ib ke xwb os. Yeej muab tso ib pob ces koj rhaub ces koj pheej txeev haus thiab ntxuav thiab ntawd os. Zoo nkaus koj hais koj ib yam li uas koj nyob ces rov mus teem Lais Tsaus pem, nej nyob rov pem Lais Tsaus los? Has Zas deb dhau. Hais lub teem na paub mas koj nyob teem Has Zas mas. Li ces ib ntsis koj nkwm số địa chỉ tuaj, nyaj nkawm qhov no mus rov qab teb twb mus plaub hnub tsib hnub koj twb txog tej, tom nyaj kuj tuaj peb plaub hnub txog kab. Ces ib pliag koj tus me nyuam los koj hais nws sau koj lub npe hab, sau koj lub xeem lub npe tas ces sau lub zos tas ces sau lub hiam, lub xav tas sau lub hiam lub teem tuaj hnub mas na. Tus npawb xov tooj no tuaj, yog koj muaj Facebook ces koj kuj sau hab, kuv tsis muaj Facebook koj peb npam mas. Ua li ntawd los tag nrho. Ces ib tug koj kom nws sau neb mam xa kiag nyob rau hauv no. Nyob Nag Kis lawv yuav no ces yuav mus xa lawv cov ces mam ib tug xa tuaj kaj ntug tej, cov tshuaj qhuav tsis tau tas ces yuav Nag Kis thiab ces ntshe cov tshuaj thiaj qhuav tas ces thiaj tau xa tuaj. Li na. Ntev xwb ni. Luv thiab yom. Tab kav liam, ib txhia nyiam, tsis tshua nyiam. Neb xaws neb, neb xaws neb mauv ne. Neb xaws ntev ntev neb mauv lawv pom neb mas tsis zoo mas lawv tsis kam li. Ris ces yog muab txiav kwv tshaj kwv tshaj lawm thiab ces tsis txiav. Lawm es tsis qhov no xaws ces wb ce na. Lawm. Tau los. Es tej hnub mus yuav ib qho los, yog wb tsis xaws ntxiv ces mus yuav cov ib los ces nws tau muab qhov no sev tsis txhaj txhaj pov tseg.